FM News. Lokal. Idol John, go ahead. Nga pa awan rumor nga boses ni Idol Joan, kitakman deta anak naganan madi man nga ta dito ananan. Okay, one more time, Idol Joan, go ahead. Impakaamo ni Vice Mayor and Presiding Officer Ray Carlos Fariñas naingkid daw na iti Department of Education lawag babaen kini Superintendent Joan Corpus iti live pa na kay ere ti regular session ti Sangguniang Panlunsod iti radio station da DWAT 93.9. Kay tiket kalpasan ti panakobserbar na asaan pa'y amadanon ti internet dagiti sa bali a lugar iti syudad rason asaan da nga ammo ti sumagmamano mapaspasamak. Inayon na nakadepender da pay laeng iti traditional wen radyo isut gapo na asinaludsod na no posible may RT session iti nadakamat a radio station. Imbatad na ngay manamong met ti Department of Education iti kinid daw na ken masapol laeng na ti formal wenno pan nakaipapel ti banag kas maysa a kortesiya. Nairekomendar met iti Committee on Education ti panakaaramid ti maysa resolution tapnon maipasamet laeng ti nasa o aga. Na po with Ma'am Joan and Assistant School Superintendent Dr. Maricon Ramirez na damag ko po nga ti eskwela tayo kayam ken dito itipet at the frequency da nga ususarenda ti FM radio dito iket ti DWAT 93.9. I'm endorsing this to Committee on Education to possibly furnish a resolution na i-air net dito regular session tayo through their radio. At dito pinag-sursur tayo apo. At upay lang dito lugar ti barangays ti lawag na hanga makadanon ti internet ket radyo lata tinamnamaen da na pagtingtingan dito mapaspasamak ti syudad. I also asked Apo Joan Corpus no, is it possible nga i-air dito live session tayo kada dito station da po ket kunada awan problema sir kunada. So I already approval but as a courtesy italan tilata ti paper set up the record date to nga at resolution nga ginawat tayo nga mai-live session, mai-live air dito session tayo po. Iya paset iya panagsarita ni Vice Mayor ken Presiding Officer Ray Carlos Fariñas. Okay, why? What's the purpose, Idol Joan? When that no mga gana kano matigiti taga na sa sulim mag-alugar nigiti mapagsasarita ni tiyo nagti session Idol Bernard. Are you sure nga data frequency ti yan ta data DepEd ket makadanon kadigiti nasulin nga lugar iti Lawag City? Kaya na Idol Bernard according ka dito sa lunsod tayo at nang saludsudam iti biyang ti council Idol Bernard. Apa ni council ama muna ang taga radio communications operations si taga council. Saan Idol Bernard ngem usually ni 93.9 nilawag isa kupen na dito radyo Idol Bernard at na maimpormaran dagiti taga city. Radyo nga kukuha ni deta. Kukuha ti DepEd Idol Bernard di panakausar na dito iti di haan pa lang available ti face-to-face classes di nga may RT klase di estudyante iso nga kahit damit nga usarin dito tapnon no may informat iti sa bali nga luglugar dito nga may usarin at nga live dito streaming ti Facebook Idol Bernard han nga madanon ti internet pa lang dito dadto mga lugar iso nga kaligagom da nga dito traditional wala dito radyo ti usarin na nga tapnon no may inform dito barbarangay Idol Bernard. Are you sure that it is parental guidance program yan while they're having their discussions iti Sangguniang Panlunsod? Ket naka-live mo yan ta Facebook. It is already public. When dagiti dadto mga barangay Idol Bernard nakapsut ti internet da nga makabuyan da nga manggigan. So usarin dalatan diti radyo Idol Bernard.
Pasarenda DJ Radyo. How about no at the off the record? How could they do that? They gonna cut it off? Ito nga rod ada DJ kakasyang insidente Idol Bernard hanga maliklikan. Kahit on the record yan. It is public notice. Unlike in the province, kahit no at the off the record, i-off da nga talaga, i-cut da nga dagos DJ live streaming. Kahit makikita no at the off the record, iti session ti Sangguniang Panlunsod, han mo nga ma-off DJ ana. DJ live. Tanong ko Idol Bernard, tuloy-tuloy metla ti Facebook live da. Isot ta iso da kamatik sa sudek maipanggep iti daytoy ken anat purpose na nga mangiganda gapo lang ta mangiganti session ti Lawag City kasakasjay. Uwan Idol Bernard. Anang ko okay ko na mo ni Madam Joanne. Uwan posible Idol Bernard ngam awan pa deti resolution nga naipasa. Santo pa laing deti aramiden ti Committee on Education baka pa deti sumarono a session ti panakaidasar nanton ni Sangguniang Panlunsod Idol Bernard. At digito yan ta FM inta DepEd ana digito no ibagam nga DepEd they are most likely minors. When Idol So Bernard. it is highly sensitive ang mga topics sa maintindihan kaya nila ito. Ay so nga rod Idol Bernard ngam DJ listener siguro magkadeta nga oras alas 2 dapat siguro to digiti estudyante nga digiti pagadalan Idol Bernard. Kaya nga what's the purpose? Sino ang iyong audience? Ti audience na digiti residente kadagiti barangay Idol Bernard. But the purpose of the DepEd nga daan iti naganan iti radio station kit educational materials. Am I correct? When Idol Bernard. Is it in line with the purpose kadeti kaya kalikagom iti biyang ti city government? Nang na iti Sangguniang Panlunsod. Kadeti tulag da Idol Bernard no ananto digiti masapol laeng may eret no maliklikan to digiti problema. Talaga kata no ada digiti sensitive cases or digiti information. Should you air it? Meron tayong broadcast ethics. Hindi basta-basta have they naganan consulted the kapisanan ng mga broadcaster ng Pilipinas about this matter? Negative awan pa dito. They should. They should ask what to do. Dapat iti partnership iti biyang ti KBP as the member of the local radio stations here in Ilocos Norte, most likely in Lawag. Dapat digiti kakastoy. Dapat iti program analysis between the city government, most likely iti Sangguniang Panlunsod and the Department of Education. Ag sit down da or mapanda ita session hall pag saritaan da digitoy Idol Joanne. When Idol Bernard at no maisimpada matlaing no ana dagiti rumbeng na laing may ere Idol Bernard. Kaya nga nung arod digiti sensitive cases nga ro den nga nakon Diyan mo no anat purpose na no purpose kit information dissemination kit naka-ere mat deta iti social media sinot awan Facebook na kumakadigiti ko kundaw Idol Joanne. Kaway nga ron yung nakapsot ka nung amin digiti dado mga kasanot analysis da nga rod nga nakapsot adaba iti pag-survey da just like what they're doing the Kantar Media. DJ survey na Idol Bernard awan ti remote. Nakatanga mabalin nga agaramid iti legislative body iti akdang da no awan digitoy SWOT analysis ada iti feasibility studies and of course research Idol Joanne nangalanda kumatkas nakapigsa. Awen Idol Bernard background no nati pagdordor-asan na no anamongan metlaeng ti konseho may public discussion pa yan, mayroong public hearing pa yan Idol Joanne before doing so. When Idol Bernard. Baka mo ta political detoy advancement into na political 2028 no? Laglagay pa nga ti Pagilian a Pilipinas ket they are watching the Senate, correct? When barbareng healthy discussion metlaeng amin may eren so. Ket no ngarod agbara-bara da just like what is happening in the social media and in the national TV
ni isuntot mo tuladin da makiap-apad da imbes ko mga healthy interpellation nagbalinmeten nga personal di yun? O agbara-bara data makikita ta tao makikita ti kaya nga meron siyang parental guidance is recommended kunana PG tapos nung agbara-bara dan tumanditan amumeten nga itilawag City Council adut bara-bara dita sangkadi Aman, Idol Bernard. Malaman nga babaeng ka di kita ket maliklikan dan tungata di kita kakastoy awan nga tati agbalin nga parikot dan o kas bilang ta adadanton iti ere nga kas kadati kalikagom iti konseho iti agdama Idol Joan. When the detail amono na papasamak sa digiti masangwanan. Talaga so nga sakbay iti deta adalin da nga na imbag tapno maliklikan iti problema nga sangsangwen kadigiti maseknan. Okay? Go ahead Idol Joan. Damag iti syudad ti Lawag, Kadwarte 99.5 Bas Lawag, Idol Joan, nagising tatak or MN.